Pemerintah Kota Banjarmasin mengapresiasi tindakan DPRD Banjarmasin nang ingin memanggil Perhimpunan Hotel wan Restoran Indonesia lantaran masih adanya sebagian hotel maupun penginapan nang membiarkan anak di bawah umur menginap. Pihaknya pun kada segan-segan untuk memberikan tindakan tegas pada hotel wan penginapan nang telah melanggar aturan. Pemerintah Kota Banjarmasin mengapresiasi tindakan DPD Banjarmasin nang ingin memanggil Perhimpunan Hotel wan Restoran Indonesia lantaran masih adanya sebagian hotel maupun penginapan nang membiarkan anak di bawah umur atau pasangan nang kada laki bini menginap. Terbukti sebelum malam Palentin, Satpol PP Banjarmasin mendapati lima pasangan nang kada resmi wan 18 urang nang kada miliki KTP di beberapa hotel nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Begitu jua di malam Palentin, didapati puluhan anak di bawah umur nang menginap di hotel. Demikian dipadahkan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 14 Februari 2020. Politisi PDI Perjuangan ini pun menegaskan, bila Palentin itu kada budaya kita, sehingga untuk apa ikut-ikutan merayakan apalagi sampai menginap di hotel maupun penginapan. Banjarmasin ini, ujar Hermansyah, terkenal dengan daerah religi, sehingga harus benar-benar dijaga keamanan wan kenyamanannya. Hermansyah menyatakan, kada segan-segan untuk memberikan tindakan tegas pada hotel wan penginapan nang telah melanggar aturan. Namun akan menunggu terlebih dahulu hasil dari rapat PHRI bersama DPRD Banjarmasin wan instansi terkait lainnya. Nah, kita mengapresiasi mereka untuk mengundang ada pengelola ini. Nah, berkaitan dengan banyaknya hotel-hotel menerima yang di bawah umur untuk menginap. Nah, jadi esensi mereka mengundang itu kan supaya lebih ketat lagi lah, jangan menerima, apa namanya, yang di bawah umur, karena kan kada mungkin punya KTP kan. Iya. Sedangkan di hotel itu kan punya kan harus KTP. Kenapa ada anu itu kan? Nah, makanya oleh sebab itu supaya selektif dan ketat, supaya yang di bawah umur tuh tidak ada lagi. Nanti kalau di raja nanti sebab ditemukan lagi, sudah kami buat teguran segala macam, kami akan bersikap nanti. Bersikap juga sebagai pemerintah kan. Iya. Nah, kalau bersikap artinya kami mengapresiasi dulu lah dengan dewan ini. Nah, kemudian kalau memang itu nanti apa namanya sudah dipanggil dewan, sudah konsultasi, sudah diundang, tapi masih ada yang kami temukan, nah itu akan kami sanksi Tegas. Tegas baik yang orangnya maupun hotelnya nanti, maupun tempat hiburan. Hermansyah pun meminta Satpol PP Banjarmasin untuk lebih intens lagi melakukan razia, baik di jalan maupun hotel wan penginapan.